السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد, хоастам, لله رب العالمين, деррига Ӏалам кхеллача Далла хоастам ба-кх. يحب ما يقدم النفع للآخرين. Иштта АллахӀ ва из, шийгара наха пайда дӀабоалаш вола саг дукха везаш вола АллахӀ ва из. ТӀаккха вай тахан хьоахадергда: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Наха юкъе Далла дукхагӀа везаш вар, шийгара наха дукхагӀа пайда дӀабоалаш вар ва аьнна. Дала йоах, عز وجل, веза-воккха волча Дала йоах: إن الله, АллахӀ, مع الذين, цу нахаца ва, مع الذين اتقوا, Даьлах кхераш болча нахаца ва, والذين هم محسنون, шоаш дика деш болча нахаца ва АллахӀ. Шийх кхера а кхераш, дика хӀама хьадеш болча нахаца ва АллахӀ. Даьла вайца хилар вайна деза. Дала ший къахетам вайна тӀа гучабахар вайна деза, вайна деза. Вай Даьлах кхерарий, вай дика хӀама хьадеш хиларий, Даьла вайца хулаш дола бахьан да из. Вай Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله تعالى, наха юкъе Далла дукхагӀа везаш вола саг, أنفعهم للناس, наха шийгара пайда дӀабоалаш. وأحب الأعمال, Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал, إلى الله تعالى سرور تدخله على مسلم, бусалба сага Ӏа гӀадвигар да. Бусалба сага Ӏа дика хетар дар Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал я из. أو تكشف عنه كربة, е цун гена сагото Ӏа дӀаяьккхар да. أو تقضي عنه دينا, нагахьа санна цунга декхар дале, хьай из дита аьттув бале дитар, е кхывола сага декхар дӀадала дезаш из вале, цунна гӀо дар, цун декхар кхоачашдар. أو تطرد عنه جوعا, е моцал йолаш ва из, масала, моцал юхатохар. Цун моцала хало хургвоацаш, цун даханна хӀаман гӀо дар. ولأن أمشي مع أخي في حاجته, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьай бусалба вешийца, хьай бусалба веший хьашт кхоачашде хьо аравалар, أحب إلي, сона дукхагӀа дезаш ва, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, من أن أعتكف في هذا المسجد, укх маьждига чу иӀтикаф де, ара ца воалаш, Ӏибадата сацар яхар да из иӀтикаф. يعني مسجد المدينة, Мадинатера маьждиг, Пайхамара маьждига чу, شهرا, биззача бетта иӀтикаф дарал сона дукхагӀа дезаш ма да бусалба хьай веший хьашт кхоачашде хьо аравалар. Вай юкъе дукха дика нах бар вай юкъе. Наьха маслахьате лелаш. Тахан а болаш ба, алхьамдулиллахӀ. Дукха тахан а боккхий нах ба, дийша Ӏалам нах ба, наьха хьашт кхоачашдеш. Кхыбола нах ба, цхьацца таро йола саг ва, мискача сага гӀо де гӀерташ. Иштта долаш дола, уж деш дола вӀаший гӀулакхаш, наьха хьашт кхоачашдар, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, сона дукхагӀа ма веза, укх маьждиге бетта иӀтикаф дарал бусалба сага хьашт кхоачашде из вахача дукхагӀа ма деза сона, صلى الله عليه وسلم. فإن قضاء حوائج الناس, наьха хьашташ кхоачашдар. Вай мархий бетта чухь сагӀа чухь хиннад, ламаз чухь хиннад, амма бакъда тахан мархий бутт дӀабаьлча, цу мархий беттах пайда ийца, наьха хьашт кхоачашде, Далла гарга вай дукхагӀа дезаш хургдолаш, Пайхамара дукхагӀа дезаш хургдолаш, вай вӀаший хьажар, вай вӀаший хьашт кхоачашдар, вӀаший къахетаме хилар. Из Ӏамал вайга е яхаш, Дала сутара ду вай, вай Пайхамара сутара ду, صلى الله عليه وسلم. ومد يد العون لهم, наха Ӏа хьай кулг, гӀо деш дола кулг дӀакховдадар. وإسعاد قلوبهم, цу наьха дега чу Ӏа гӀаддигар, уж нах даьргӀалбар, من الأخلاق العظيمة, эггара дезагӀа долаш дола, хозагӀа дола гӀулакхех гӀулакх да из. والشيم الكريمة, сий долаш болча наьха оамал я из. Эздийча наьха оамал я наха гӀо деш хилар, наьха хьаштана арабовлаш хилар. التي يحبها الله عز وجل, Далла дукха езаш йола Ӏамал я из, Далла дукха дезаш дола гӀулакхаш да уж. ويأمرنا بها في كتابه, Дала ший китаб чу, Къуръан чу вайга амар деш, вайга хьаде яхаш дола хӀама да, вай вӀаший гӀо деш, вӀаший новкъостал деш, вай кулг дӀакховдадеш. قال تعالى, Дала йоах: «واستبقوا الخيرات». Дика хӀамаш сихлу е, йоах Дала. Сихлу е дикача хӀаман. Цхьа дика хӀама хьаде аьнна ца аьлча, Дала сихлу е цунна, йоах. وقد كان الأنبياء عليهم السلام, хьалха дӀабаха бола пайхамараш, хьалха вай пайхамар вале хьалха хинна бола пайхамараш хьоахабеш вай, عليهم السلام, Даьлера салам-моаршал хилда царна массанена, سباقين لنفع الناس, наха шоайга пайда дӀабалара сихлу еш хиннаб уж, шоай-шоай хьалхавала гӀерташ хиннаб уж. وقضاء حوائجهم, наьха хьашт кхоачашдара шоай-шоай сихлу е гӀерташ хиннаб уж. وهذا نبي الله زكريا, Закрия пайхамар хьоахаве вай, масала, عليه السلام. أثنى الله عليه, Дала, وعلى أهل بيته, Закрия пайхамар хьоахаваь, из хоастадора Дала, цо леладеча хӀаман Дала хабар, цун цӀен-нах, فقال, Дала йоах: «إنهم», уж, Закрия, Закрия цӀен-нах, Даьлера салам-моаршал Закрия пайхамара хилда, «كانوا يسارعون في الخيرات», хьал Дала Къуръан тӀа хьоахаваьв из, дикача хӀамангахьа сихлу еш бар уж. Дала дика хӀама хьаде иман, товфикъ вайна лолда. وكان نبينا, вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, يحرص على نفع الآخرين, кхычар пайда бера сутара хиннав вай пайхамар. Кхыча наха пайда бера сутара хиннав из. ويسأل الله, Даьлагара дехаш хиннав из, أن يوفقه لذلك, кхыча наха дика хӀама де товфикъ далахь со, Везан Даьла. Ал пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Дала хьа мел кхеллача халкъа юкъе веза вар ва, эггара дукхагӀа Ӏамалгахь вар ва, хӀаьта а Даьлагара дехаш хиннав вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Везан Даьла, товфикъ далахь сона наха дика хӀама де, наха дика де. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, деш хинна дуӀа да, пайхамара оалаш хинна да, иштта: «اللهم», Везан Даьла, оалар пайхамара, «إني», аз, «أسألك», хьогара дех аз, «فعل الخيرات», дика хӀама хьаде. Цу дикача хӀаман тӀа товфикъ да сона, дика хӀама хьаде, из аьттув бех аз хьогара, яхаш, пайхамара Даьлага хоасталуш хиннав, صلى الله عليه وسلم. Дала вайна дика хӀама хьаде аьттув. Мархий бутт дӀабаьлча, дикача хӀаман наӀараш айла яц, дикача хӀаман наӀараш масса дийла я. Вайга дикача хӀаман тӀа вай пайхамара сутара дечча бесса, вӀаший гӀо дергахьа, вӀаший хьашт кхоачашдергахьа, наьха хьашташ арадовларгахьа цу хӀаман тӀа хила деза. ويحث صلى الله عليه وسلم, пайхамара сутара беш хиннаб صحابته الكرام, сий долаш бола ший асхьабаш, على قيم البذل والعطاء، فيقول, пайхамара оал, наха далара, наьха хьашт кхоачашдара, дика хӀама хьадара, пайхамара иштта оалаш хиннад, صلى الله عليه وسلم: «من استطاع», шийна низ кхаьча саг, «أن ينفع أخاه», ший вешийна пайда бе низ кхаьча саг, низ кхоачаш вола саг, «فليفعل», из хьадолда цо. Хьай бусалба вешийна пайда бе низ кхоаче, нагахьа санна, моллагӀа дикача хӀамангахьа цунна гӀо де, цхьацца зуламе ваха из воале, цу зуламах кӀалхарваккхар, сагото е воале, цунах кӀалхарваккхар, декъала ваха воале, цига гӀо де. МоллагӀа долаш долча дикача хӀамангахьа, моллагӀа вахаргахьа хилда из, леларгахьа хилда из, дезалгахьа хилда из, нагахьа санна моллагӀа сага ший низ кхоаче, ший бусалба вешийна пайда хургбола хӀама хьаде низ кхоаче, йоах вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, «فليفعل», из хьадолда цо. ومر صلى الله عليه وسلم يوما, цхьан дийнахьа пайхамар, عليهم, ший асхьабашта тӀа, юхе дӀа тӀехьаваьнна, уж болча хьакхаьчав из, ووجدهم, уж кхоачаш цунна, يعملون, Ӏамал еш бар уж. МалагӀа Ӏамал? Вайна Ӏамал аьлча, ламаз, марха, закат аьнна кхетаду вай, бакъда Ӏамал я из. Амма бакъда Ӏамал кхы а дукха чудоагӀаш да Ӏамал яхача. ЦӀена Ӏамал яхача дукха хӀама чудоагӀа. فوجدهم يعملون, Ӏамал еш кхоачаш цунна уж, сен Ӏамал еш? على خدمة الناس, наха гӀулакх деш бохкаш. ونفعهم, наха пайда хургбола хӀама деш бохкаш. فأثنى عليهم, пайхамара чӀоагӀа хам бир царна тӀа, хоастадир пайхамара. ودعاهم إلى مواصلة عملهم, уж шоай Ӏамал яра тӀа, дика хӀама хьаделаш, цу Ӏамала тӀа хилалаш. فقال, цо аьлар, мишта Ӏамал елаш, йоах. فإنكم, шо, على عمل صالح, цӀенача Ӏамала тӀа да шо, йоах. Хьал цӀенача Ӏамала тӀа да. صالح الأعمال яхар эггара цӀенагӀа Дала вай ялсмале дола Ӏамалаш мий уж. ТӀаккха пайхамара сенах цӀи яьккхай? Наха على خدمة الناس, наха гӀулакх деш, يعملون على خدمة الناس ونفعهم, наха гӀулакх деш, наха пайда хургболаш дола хӀама деш боахкаш болча нахага пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: اعملوا, Ӏамал хьаелаш, فإنكم, шо, على عمل صالح, цӀена Ӏамал еш долаш. Хьай лоалахочоа Ӏа гӀо деш дале, хьай даь-вешийна Ӏа новкъостал дой, ца могаш волчоа вале, е цхьа совгӀат еначоа дале, е кӀалвиса воаллар вале, моллагӀа наьха гӀулакха воаллаш волча сагага пайхамара яьккха цӀи вайна хаза из, цӀена Ӏамал еш доаккхаш яхар. Дала царех долда. Бар вай боккхий нах. ВаллахӀи, хало ца хеташ, дӀабаха дика бараш, вай масал хьаэца дезаш уж ба. Дийнахьа-бийсанна наьха гӀулакха бахкийча бар уж, наьха гӀулакх кхайкийча бар. ВӀаший кӀалвиса саг вий хьожар, ийгӀа саг вий хьожар. Иштта веш долча хӀаман гаргарча наха, тайпан наха дика вошал дора цар. Дала цар беркат вайна юкъе Ӏа ма боаккхалба. إن من أفضل الناس عند الله تعالى, Далла гӀолла нахагӀа везагӀа волчарех вола саг малагӀа ва? من وفقه إلى نفع غيره, кхычунна шийгара пайда дӀакхачийта Дала товфикъ деннар, из аьттув беннар Далла гӀолла везагӀа саг ва из. Хьал кхычоа пайда хьайгара дӀабала хьона Дала гӀо даьдий, наха юкъе везагӀа ва из. فشملهم بخيره, цу наха, цу сага хьайгара цхьа дика дӀакхачийта вӀашагӀтохаре. بنعمة يسديها إليهم ومضرة يدفعها عنهم. Е дика дӀакхачийта, е царна тӀа латташ цхьа во дале, из зе дале, цхьа халахетар дале, из юхатоха хьа вӀашагӀтохаш вале, Дала дика даьчарех ва из саг. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: خيركم, шух дикагӀвар, من يرجى خيره. Хьалха хьадис да хоза, вайна кхетам хьалуш да. Шух дикагӀвар, йоах пайхамара, шийгара наха диканга сатувсаш ва шоана. Е цу сагара дикале доагӀа дика. ويؤمن شره, цун вонах наха, цунгара во доагӀаргдац аьнна, наха дог дийшараш, цунгара дика доагӀаргда аьнна, наха сатувсаш вар, из шоана юкъе дикагӀвар ва шоана. ВаллахӀи, саг шийгара, Яллахь, цу сагара дика доагӀаргда, цу сагара во доагӀаргдац аьнна, нах тешабе из вале, наха юкъе дикагӀвар ва из. وقال عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчан хилда, вай пайхамара йоах: المسلم, бусалба саг. АллахӀа ца аьннад, дукха хӀама чулоацаш аьннад. Бусалба саг малув? من سلم الناس, нах баьрча баь ба сенах, من لسانه, ший меттахи, ويده, ший кулгахи. Из бусалба саг ва, пайхамара белгалдаьккхар. Дала царех долда. Веза-воккха волча АллахӀа ше наха пайда бечарех долда. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчан хилда: مثل المؤمنين, иман долча наьха куц, في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم, вӀаший къахетаме хиларгахьа, аьрда-мерза хиларгахьа, вӀаший дукха безаш хиларгахьа, иман долча наьха куц мишта да? مثل الجسد, дегӀах тара да шоана, дегӀ. إذا اشتكى منه عضو, цунах цхьа маьже лазаялча, хьа цхьа пӀелг лазабаьлча, е кулг лазадаьлча, ког лазабаьлча, تداعى له سائر الجسد, юхе диса мел долаш дола дегӀ цу лазадаьннача маьжена уйла тӀаэхе, цунна сагот деш, цунна моаршал лохаш хул цунна. بالسهر والحمى, иштта сагот деш, цу ший юхе дисача дегӀо цу лазадаьннача маьжена сагот дарах тарра, из бала кхачарах тарра, цхьан сага хало кхаьчача, иман дола нах вокхарна бала кхоачаш, цох йолаш хила безар, иштта хьоахадаьд пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ومن فضل الله تعالى علينا, Дала вайна даьча диках дика да: أن من علينا بمجتمع يقدم المعونة للآخرين. Дала малагӀа тоабах даьд вай, малагӀча умматах даьд вай, даьд хьайцаш тоабан, хьай вежарашта, бусалба наха хьайгара дика хьалдоаккхаш, из дика дӀакхоачийташ, из дика дӀакхачийтар деза долаш долча тоабанах даьд вай. ويبادرون إلى نفع الناس أجمعين. Хьайгара кхыча наха пайда дӀакхоачийташ болаш долча тоабанах даьд вай Дала, бусалба нахах даьд вай. Бусалба нах иштта хила беза, кхычарна пайда дӀакхоачийташ, кхычарна шийгара дика дӀакхоачийташ. Хьажа воацаш, гаргара ва из, хийра ва из. Массавола саг хьайгара пайда дӀакъоасташ, хьайгара дика дӀадалийта гӀерташ, цу оамал тӀа волаш хила веза бусалба саг. Дала из хӀама Ӏомаде, дӀадахьа иман, товфикъ лолда вайна. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. Шо раьза дале, топ кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда. Вай тоба деча хана моллагӀа саго ше дӀадаьккха долаш дола хӀама, кхы цунна юха тӀа ца ухаш, цӀена де деза вай тоба. Арахьа вайга дӀахозаш дукха наха тоба кердадоаккх, вай а вай тоба кердадоаккхаш хилча, тоба дукха деш воацаш, моллагӀа ше хьаийца долаш дола дика хӀама дӀахьош волаш, Ӏамалах езагӀа яр, أدومها وإن قل аьнна, вай дӀадахача пӀаьраска дӀахьоахаде, даиман хьаеш я дишан кӀезига яле а, марха кхабарца, Даьла хьоахаварца, Къуръан дешарца, ше иштта тӀаийца долаш дола хӀама из дӀадахьар, ше тоба даь во хӀама дӀадаьккха дале, цунга юха ца верзар, цу наькъа тӀа вай хилар, Далла дукхагӀа дезаш долча хӀамах хӀама да из, Дала иштта иман, товфикъ лолда вайна. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة الرفيعة العالية، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم زوجنا من الحور العين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. بحرمة سورة الفاتحة. Можга-Юртара Тангиева Радимхане, Дошал-Юртара Куркиева Марнате, Можга-Юртара Цулой Мусава, Сапсалгара Алмазов Ахьмада, Сидахера Мамер волча Саварникова, Валерикехь-Юртара Азаматов Хож-Ахьмада, Ой-Юртара Зауров Мухьаммада, Экшен-Юртара Хьортой Солдате, Майскера Дарсиев ИбрахӀима, Зулкъ-Юртара Шабилов Дубурхане, СоагӀарчара Салатова Хьавае, Яндарера Вушигуров ХӀарона, Аьлта-Юртара ЦӀолой Борис ва, Мартанчура Салгиреев Молла ва, Аьлтуьйхира Шоева Хади я, Мочкъий-Юртара Дангиева Радимхан я. Дала гешт долда царна, Дала къахетам болба, Дала гешт долда. Вай цӀи яьккхача тӀа дехар долаш, الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. فاتحة. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه وتبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، من كانت نيته، сага нигат хинна саг, طلب الآخرة، къематди лахалайна саг, جعل الله غناه، Дала цун таро, цун кхоачам, في قلبه، дег чу бергба цун, وجمع شمله، Дала болх чӀоагӀбергба цун, وأتته الدنيا، дуне доагӀаргда цунга, وهي راغمة، цунна мутӀахьа хилча. ومن كانت نيته، ший нигат хинна саг, طلب الدنيا، дуне лаха, جعل الله، Дала дергда, الفقر، къе дергда Дала, بين عينيه، ший бӀарга юкъе, وشتت أمره، болх доахаш даь болх бергба цун, ولا يأتيه منها، цу дунен чура доагӀаргдац цунна цу юхе, إلا ما كتب له، яздаь мара. ومن جعل الهموم، ший еррига саготонаш, هما واحدا، цхьа сагото яь саг, къематди сагото мара воацаш, كفاه الله، Дала кхоачам бергба цун, هم الدنيا والآخرة، дунен, къематден сагото кхоачам бергба цун Дала. ومن تشعبت عليه الهموم، уйлаш дӀа-хьа яьнна, дуненгахьа мара уйлаш йоацаш, малагӀа мичахьа лохаргда хьо мара, хьаннагара фу йоаккхаргья хьо мара уйла йоаца саг, لم يبال الله تعالى، Дала бала лургбац цунна, في أي أوديتها، цун аьлийнаш, малагӀа аьлий чу ваха хӀаллакьхилга хул. جميع الدنيا، деррига дуне, من أولها، из дуне дӀа хьакхеллача хана денз, يحدث إلى آخرها، чу даллалца, ما تساوي، мах болаш дац цунна, غم ساعة، сахьат да вайна е мах болаш дац цунна. فكيف بعمرك، тӀаккха лоаца йолча ханах фу дергда Ӏа, مع قليل يصيبك منها، из кӀезига мара хьадоагӀаш ца хилча, хьай лоацача хана чу фу дергда Ӏа? من رضي بما قسم الله له، Дала шийна эзарахь кхел яь, шийна дийкъача хана раьза хинна саг, بارك الله له فيه, Дала беркат дергда цунгахь. ووسع عليه, цу тӀа паргӀато ергья Дала. من اكتفى عن السؤال, нахагара хӀама ехарах кхоачам баь саг, нахагара хӀама ца ехаш юхаваьнна саг, فقد أعطي خير النوال, эггара дикагӀа луш дола Дала дика дергда цунна. من احتجت إليه, хьо шийга хьашт хинна саг, шийгара хӀамаш ехаш хинна саг, هنت عليه, цунгара байта хургва хьо, хьо сатийхаргвац. إذا أردت, хьайна лайча тӀаккха, أن تعيش حرا, эздий волаш, корта болаш хьо ваха ловш вале, فلا تلزم مؤنة نفسك غيرها, хьай дегӀа напагӀа, хьайна дезаш дола хӀама нахага дала ма дилла ахь, нахагара хьашт хила ма отта ахь. والزم القناعة, хьайна Дала хьаденнача хӀаманца кхоачам бе. كيف يليق بالحر, эздийча сага мишта тоам хургба, أن يتذلل للعبيد, ше мо волча сага хьаставар, хьатӀахьар. وهو يجد عندهم الله كل ما يريد. Цунна дезаш дола хӀама хьаала, хьааьлла, хьадала, хьадала, хьо мо волча сага хӀама мишта. ولو يعلم الناس, наха ховре, ما في المسألة, нахагара хӀама ехаргахь долаш дола хӀама, цунгахь долаш дола эсала, цунгахь долаш дола дай хилар ховре, ما سأل أحد شيئا, цхьан саго цхьаннега хӀама ехаргдац. ولو يعلم الناس, наха ховре, ما في حق السائل, саӀил ехаргахь долаш дола хьакъ ховре, ما حرموا من سأل مرة, дийхачарна юха тухаргдац, цун хьакъ ховш дола. لو صدق السائل, саӀил ехар бакъдолаш хилча, ما قدس من رده, из юхатехар сий долаш вац, Даьла вац. ما من رجل, цхьа къонах вац, سأل رجلا, ше мо волча къонахчунгара حاجة, цо цун хьашт дийхача, فقضاها, цо цунна кхоачашдича, أو لم يقضها, бокъо кхоачаш ца дича, юхатехача, إلا بار ماء وجهه, цун юкъе тӀа сий дӀадодаш мара, цун бос бодаш мара, 40 يوما, 40 дийнахьа. ويا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза. وحاسبوا أنفسكم, вай дегӀамаш хьисап де деза вай, قبل أن تحاسبوا, вай хьисап де хьалха. وتذكروا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дешаш дийцача хила деза, пайхамара аьннад: من استقضى دينا وهو لا يريد, сагагара декхар хьадаьккха саг, сагагара декхар дийха саг, дӀадала лаьрхӀа а воацаш, е ше дӀалургвоацаш ховш цо дийха дале, فليس منا, вайх вац, аьннад пайхамара. أجارنا الله من عذاب أليم. غفر الله لنا ولكم أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم بتقوى الله، أطيعوا الله، أطيعوا الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. يا ربنا اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا عظيم، سبحان الله. عما يصفون، دائما شكره. الحمد لله. رب العالمين تعالى شأنه ولا إله غيره. الله أكبر. كبيرا والحمد لله حمدا كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله